Phuloni Longkathar Medical Sub Center pamorimsang. Bibi Akro arong kedam adolong jotjot prapjin pen selam nangpo Bibi Akro arong arat. Maigaon LP School ahem Karbi Anglong Autonomous Council Education asaikam pen kapeme akenangsot. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Keso kachelang adim kave pen ongdung atum se kelang ahem kepon longle pen penang an atum apran dam nanglo. Phuloni constituency kaparlo Longkathar pu arong along rat akesung pen kapajokji aphan mate joike pen se kachelang longji aphan penang aningkan pen Medical Sub Center vanpilo. Bonta pini thekdam longlo labangso Medical Sub Center ningkan ingkoi soselo se kelangji atum kachevangve. Kedoji kali ahem anta pamoringsang anpin. Lasi laso Sub Center puthot parengthu pen rat aphan joike pen se pachelang ponthu longlote kesung pen jokpo pusi rat atum pen ningje. Bibi Akro arong kedam adolong jotjot vakthang aphi anta Socheng Dhenta local MAC pen thangnat ardi ke-en-edet aphuthak KAT News asai along birta nangpale. Socheng Dhenta MAC constituency angkang jasemet Deopani aroi hatpet Bibi Akro arong kedam ingchin adolong jotjot kevak kedam anta kachere nang lapen hadak arat atum kesung pen kaningri hangjo aphi ta local MAC pen thangnat ardi ta kepipi aphuthak rong arat atum pen pherangke kahumri dam ahut ningje rinti. Lasi angton alam kachini pameji aphan pherangke Rangsina Bey adim along kahumri dam ahut kenep aharchi lang-ik sinang. Thakthaksi pini jasemet neli kedo lake lakha kre-throksi Socheng Dhenta MAC constituency arlo si dolo, labangso atovar lake jasemet tovar kali lake iron bridge. Iron bridge labangso atovar kedam lake Bibi Akro arong si labangso atovar kedam petpo. Sitame labangso atovar along isi kemanghu dam meme, labangso bridge along isi kemanghu dam meme abangke lalo, labangso bridge along abangke nelitum kachini dam ateng pen pote labangso atovar, labangso bridge pen henlo Bibi Akro arong ke kedamji atovar lo. Sitame pini nelitum non kethek dam along ateng pote labangso adim along abangke vak thanglo. Lasi non nelitum ene lapu kedam kevangpo ansi mela labangso adim along ke phere meme mate isi ekdom arsikjik labangso adim along jongsi keklo thotlo pote lake ladak la Deopani aroi alongsi klo thotpo. Jongsi labangso atovar along abangke prapjin pen jongsi repairing jongsi vangve putangte ladak Tibok Terai arong arat aphan ko-an tong kesung kedoji ne labangke nangli pen neli matha masi un-elo lake. Lo ke di, nangli abang konat asor abang lo ne? Neli dak Bibi Akro asor. Bibi Akro arong asor lo ke di. Tangte labangso atovar abangke nanglitum ladak Kuthuri bojar pen ko-an lang kahelo ke ante? 5 kilometer la. La Kuthuri bojar an kedamji aphan ladak pen akaprek tovar dolang ma? Avelo, la-an cholo. La-an cholo ke di. Keso le cheponji pen danglok penang an kesung keboi pen sitame labangso tovar pen lo ke di nangpajokji pajokji ta. La-an cholo. Tangte labangso tovar nanglitum aphan non ma prapjin pen nangkepaleji mate kepalongji aphan nangli ahin pen kopilo chiningri nang jasemet ladak Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC la kacherong pipi aphan nangli ahin pen kopilo chiningri dam kangtung sot thak nangthan tha. Nelitum ke lapu-an avelo nangpale thekser te pakalo pulo nangpale kedet tiken. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men Hira pu. Kalang ma. Tangte neli nangliphan isi alam nangjilang. Kedamtang election ahut ke aling the atum pida an chechak dodo mati di. Lasi jasemet labangso atovar labangso adolong along aphan nangkimpipo pu lason chechak nangli arjudun longlo ma? Neli lapu-an mate arjudun longle ta arjulong papri pra he kimpo pu repairing pu arjudun long he. Kalang ke di. Tangte me la hingke bis ke nangpipo pu besi chakang ke arjudun longle. Kalang ke di, sitame repairing pu pu lahai aphan chechak do ma lason? Repairing mane lahai dolong tovar pen nangbonai pipo pu abang ke chechak pon do. Labang ke sapso ke chechak do ke di. Sapso ke chechak. Tangte ilitum Karbi Anglong arat ilitum jasemet kachini dam nangji abang ke lalo, alanglitum aphan sitame election apor lo pote lason pon lason pipo pu lason abang ke penang an arong arong ilitum dak jasemet ladak Socheng Dhenta havar dak Bibi Akro arong aphan det detlo Karbi Anglong angkang sitame labangso lason kachechak abang ke dolo sitame lason chechak chot pen akam krengkredet pu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame labangso lason akarchar abang ke rim nangnelo ma puso akarchar jongsi alangtum rimbom jilang pute non kevang jilang itum Karbi Anglong abang ke ko-an tong paphidunji ne abang ke nangli pen neli ke matha masi un-elo lasi labangso kachongthoi chobai chot a political abangke labangke un-an pen abangke ingtonpon nangpo pusi nelitum pen sitame pachini ponlo mate choningri ponlo, kardom. Lasi prapjin pen kaselam daprangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang lapen local MAC Kache Rongpipi atum aphan rat atum pen kachiningri pado. Koilamati pen kehelo kilometer 30 bak doji Mai Timung arong along kedo Maigaon LP School along Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang ardi kipipon akenangsot abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong atok ano kedo inglong lapen thoi kedo a-osomar atum aphan lo kapathekrepji pu kamatha kabor-i pen inglong asan chom mate rongsoso lapen thoi rongsopi along anta Karbi Anglong Autonomous Council pen lo kapathanji pen chenglok kitap, midday meal, uniform lapen ason ason kadokave anta akejoi pen loksi palebomlo. Non akai langdamlote Govt School along lo kapacharlidun aphai jumhoi ason. Private school along ke kadokave anta anam keso pen loksi kachetoidun nang. Seta private school alongsi lo kacharli aphai ongmunak ason penang an theklong. Inglong ahavar along school ahem hum thom do. Lake Oklangchar along Bura Kathar LP School, lo charli a-osomar bang nerkep, Sathinagar Rengma Govt LP School along bang 11, Maigaon Govt LP School along lo charli a-osomar atum bang 31 sose do. La Longthom High School angbong pen Maigaon LP School along henlo lo kacharli a-osomar aphai ke-ong. Ladak thanbang atum kedo adim ave, barpi barso kachiti adim ave, ingthirjir kejun alang avarsai aphan RCC ring well ave, lapen ahoi arpong mate boundary wall dochit MSDP scheme pen kekimpi patangte. Lapusonsi hadak ke dolang. Ke osomar sikul kedun, ke le anta lang ave, latrine damtha ave osomar atum pu amatsi, pu amat keduk. School hem along hadi? School hem along he. Ring ta avelo, thang ta avelo. Akethe akibi atum anta chelangno dak ajalo. Lasi non amat lang nangpithu te pu ajalo. Lang pi nangpo, barpi barso hem nangpo. Barpi barso hem ta nangpidek nangpo. Itum adon tin ta keduk kelak angse. Nangli hem osomar dak school padun ma? School padun bang kethom. Bang kethom. Ko-an an class lo? Latum class, alen akibi isi abang ke class 1. Anke lapen adak vamthu abang ke class 2. Anke lapen adak vamso abang ke adak vamthe le he. Labang ke class 4 lo. Bihek lang. Te ladak master vangbom ma? Master ke ahut pen vangpo, ahut pen vangvepo. Dak doklung ma mante kevoi la? Ahut pen ke doklung lo, ahut pen doklungkle. Te la Maigaon LP School along master chevangbom ma la? Chu kedamtang aroyan abang ke ladak si do seme, Kurbar arni abang hem chedamde. So dak class ave ma? So dak class ave. Te dak osomar abang ko-an bak doji nanglitum chini ateng pute? Neli chinidun ateng pute osomar abang ke bang 35 bak do. Class ko-an doji dak? Class abang lapu hala LKG lason pen ha 5 an kedo he. Seme osomar abang thededet along apply damdedet ason dak. Dak dun abang do man? Kedun abang do. Te la anerlo an midday meal pu an kepachut nanglitum osomar chun long ma? Pining abang ke lason theklongle lang seme chu la August la 15 August aphrang. 15 August arni abang ke te pi he. Pili. Te nangli hem osomar ta hadak padun ma? Neli hem oso ta dun hadak dun. Ko-an class tong? Charli. Neli si padun chenglang. Padun cheng la di. Nursery lason abang. Than than mesen ma? Oh, la doklung ahut abang ke kethan abang mesen. Master abang ke. Te la uniform ta me nanglitum osomar longdun ma? Uniform ta longdun la. Longdun di. Maigaon LP School thanbang kehoi Rajdeep Kujur pen pherangke atum angno kapachinidun ateng ke teacher quarter kave ajok anerlo class jutdet pen ajo ke school ahem arlo si sang nanglo. Lasi lahai akesung pen kejokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Education in-charge Richard Tokbi atum aphansi tovar cholanglo pusi pherangke abitung atum kahumri dam ahut kesung alam chethandun. Sir, আপোনাক ইয়াত মাইগাঁও LP school headmaster হয় নেকি? হয়, ছাৰ। অ। কেইদিন পৰা আপুনি ইয়াত আহিছিলে? কেইদিন হ'ল? মানে মোৰ কিবাটো এপইণ্টমেণ্টটো, ট্ৰান্সফাৰটো, 2018ত ইয়াত আহিছোঁ মই। 2018 পৰা ইয়াত আহি আছে ন? হয়। বৰ্তমান এই মাইগাঁও L P school ল'ৰা ছোৱালী কেইজন থাকে ইয়াতে? মোৰ ইয়াত এতিয়া আছে 31 আছে। 31 আছে। কেইটা ক্লাছ থাকে? ক্লাছ নাৰ্চাৰী কেজিৰ পৰা লৈ ক্লাছ 5লৈকে আছে। এইটো টিচাৰবিলাক কেইজন থাকে ইয়াতে? টিচাৰ এতিয়া ৰিচেণ্টলি এটা এছিষ্টেণ্ট টিচাৰ পাইছোঁ মই। তাত জইনিং কৰাটো 2 মাহমান হৈছে এতিয়া। নাম কি আছিলে এইটো? এছিষ্টেণ্ট টিচাৰটো? নামটো হয় মহান ওৰাং বুলি। মহান ওৰাং। বৰ্তমান ইয়াত আহিছিলে নেকি? আহিছে, আহিছে। আহিছে নে? হয়। বৰ্তমান যিটো কিবা ইয়াত ক্লাছটো চলি আছে নে? হয়, হয়, চলি আছে। কেইদিন চলি আছে? কেইদিন মানে এইটো 15 আগষ্টৰ পিছত পৰা কেইদিন চলি আছে? 15 আগষ্টৰ পিছত কিবা আজি মানে বৰষুণ কাৰণে আমি লেট আহিবলগীয়া হৈছে। আজি বৰষুণ দিলে, ৰাস্তা একদম বেয়া আছে, নদী বাঢ়িছে। আপোনাৰ ঘৰ, আচল ঘৰ ক'ত আছে? মোৰতো জপ্ৰাজান। জপ্ৰাজান ন? আপুনি কিবা ঘৰ পৰা ইয়াত মাইগাঁও এল পি স্কুললৈকে আপুনি খোজকাঢ়ি আহে নে বাইক পৰা আহে? নাই, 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 নিজৰ এইটো বাইকটো আছে। সেইটোৱে, বেলেগ আকৌ একো অপশ্যন নাই ইয়াত মানে। নিজৰ গাড়ী নহ'লে ইয়াত উপায় নাই আহিব। উপায় নাই ন? ইয়াত আপুনি কোৱাৰ্টাৰ থাকে নি বৰ্তমান? কোৱাৰ্টাৰটো নাই, এনে আমি এইটো কিবাটো বনাইছোঁ এইটো। যেনে তেনে তাত থাকি আছোঁ আৰু। এইটো স্কুল ঘৰ একটা চাইডত, তাতে ৰাতি ইয়াত ক্লাছ হয় আৰু ইয়াতে আমি শুই যাওঁ আৰু ইয়াতে। কেইজন থাকে? আপুনি এইজন থাকে নেকি? নাই, নাই, আৰু একটা লগৰীয়া আছে, তাৰ লগতে থাকোঁ। কেতিয়াবা অকলে থাকিবলগীয়া হয় স্কুলতে। স্কুল ঘৰতে থাকোঁ। Dokmoka Rasinja Aklam along kethirthip Jambili alir non anta tangtelang. Lapen halapu Dongmukak ahithi adung Mukak Library anparta Karbi Employee Association Dokmoka Zone Building kekim kerangji aphan long-e somdet aphi ta thangnat sai kedeng kavedet abirta KAT News asai hem along birta nangpale. 2021 lapen hini aningkan apharman SOPD scheme pen kethirthip Jambili alir kaselam ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen long-e somponsi chiklo jonthom angbong kapatangji aphan lamchak piponlo. Sitame pini arni anta plengplelang. Lapen halapu Dongmukak ahithi adung Mukak Library lapen Karbi Employee Association Dokmoka Zone Building ta thangnat asai kedeng pon avelang pusi birta long. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan isi birta keme, neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel. Lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do. Halaso birta abangke number one abangke, truck driver tame, driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachoponlongpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi choponlongpo. Lapen hala driver pusitame, ajat sitame dak RC number abang si tekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto ma hen tame dak amen si tekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame choponlongpo. Lapen at kechoponlongji athang abang lalo, pha ok doji, lang ok doji, pare lang ok pha ok hek, vo ok pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labangke, dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang e dolaplo. Nanghumri-ik tha, lapen ako nanglitum sitame nang visit-ik tha. Kardom. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklang. Dillai Police Station kaparlo Zero Point aduk kekek along Bolero pen Alto ahiring tangrak pen kachetong abirta nangle. Dillai Police Station kaparlo Zero Point aduk kekek along pini arni kangsam porphai hini ra achitim apor malom Bolero pen Alto kachetong ahiring tangraklo. Sitame kopai keme monit atum thangthelang. Bolero lapen Alto katevar atum aphan anparta Bolero lapen Alto ta Dillai Police Station along an vanthetlo. Alto a-number AS03T4628 lapen Bolero a-number AS01AX7778 pusi pangthekpon. Den arong Irui pen Durmi arni kecho ahithi along rong rup pen lohan pen chenglok ason ason ahan kejor kelang anatthu nimarli atum pen Irui tin ta chojor chelangponbomlo. Sitame nimarli atum chojor chelang ahem avesi tovarpi ari arisi aningkanvang ta chojor chelangdunbomlo. Den arong ahithi pen lothe, parok jangphong, bithi, kove lapen ason ason ahan longpon. Doboka along beha keklem atum ta Irui pen kecho, Den arong ahithi pensi ason ason ahan lapen thesere heihui ponbomlo pusi pherangke pen karju ahut than pachini. Pervanglo ladak penang anamun itu, ipolo lalo lo tangte pini, hala inglong pen kevan, aphi adopni atum kevan ahan, la han parvo lahai si kejor, penang an do, lapen ladak ahithi along pen kopi ahormu si kelong ke-ong nailo pulo tangte, Den arong ahithi angkang pen kelong ke-ong nailo pulo tangte lake lothe lapen limu. Lothe lapen limu ke. Nangli rong konatlo? Ingleng arong. Ingleng arong. Han ajordun ma? Pipi hanlo? Lake mensopi lo. Mensopi han. Ani? Ngorek jok asu hai ma? Arnivang nangjordundun ma? Jordun. Ani? Hodai ta dolo. Ningka chiklo ko-anlo la bojar hithi along han nangjordundun ke? Ningkan thom. Ningkan kethom lo. Nana hanlo nangjordundun na? Nani hem abustu lo. Ako ba hem akaprek hem ampu. Konatlo rong ke? Rong ke, ha, kini lo, cuma kopi arong. Kopi pen lo vang, vang hadak pen eh? Tempo pen lo. Tempo pensi vang. Ador ajang ka la, nang de la hiru kan, ke adam di kom pidun de tu. Adam ko. Ni anke, nang de la hiru pen. Ni pateng pen. Ta, ta. La rong ahan, ke rong ahan jam arle. Ilitum Karbi atum nang to. এই বেপাৰটো কেতিয়াৰ পৰা হৈছিলে ইয়াৰ পৰা? আমিতো আজি 1 বছৰ, 1.5 বছৰ পৰা কৰি আছোঁ। দেনগাঁও বজাৰৰ পৰা লৈ আছিলে? দেনগাঁও বজাৰৰ পৰা। কি কি পায় ইয়াৰ বজাৰৰ পৰা? নেমু, কাচকল, চেনিকল, মালভোগ কল, এইবিলাক। আৰু ইয়াৰ পৰা ক'ত ক'ত নিয়ে? আমি ডবকা নি পেলাই কেতিয়াবা ডবকা, হোজাই, লিংগৰা এইবিলাকত বিক্ৰী কৰোঁ। বজাৰ বজাৰ নি বিক্ৰী কৰোঁ। বজাৰ বজাৰ বিক্ৰী কৰে ন? ইয়াৰ পৰা 1 বছৰ হ'ল আপুনি বেপাৰ কৰা। কেনেকা ইয়াৰ বজাৰৰ পৰা? ভালে, চবে চলি আছে মিলি জুলি, চব ভাল। আৰু বস্তুকেইটা কি, কেনেকা কেনেকা পায় ইয়াতে? বজাৰত যিটো দাম লাগে, সেইটো দামতে লওঁ। চবে যিটো দামত লয়, একটা দামতে থাকে। ফ্ৰেছ মাল পায়নে নাপায় ইয়াতে? বেলেগ আমাৰতো কেঁচা মালে চলে। বেছিকে এইটো বজাৰত কি কি পোৱা যাব? এইটো বজাৰত নেমু টেঙা বেছি পোৱা যায়, কল। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke la-ansi kangton-iklo.